Kardon Nilimon Jerong Pipit Pinibirta Arjuponikta. APHLC Central Committee atumpen APHLC Meipu Jai Kathar Amithang Ahem along Perangka Mai Kepapon. Pai Pai ni Pai Thongka Brai CR ni APHLC Meipu Jai Kathar Ahem along Perangka Mai Kepadupon. Bangso Perangka Mai Kepapon Angkok Alam Theki Komat ni atum APHLC Amen NC Nilitum Office Barrier lo buche krongsi donation rungpo RTI Jok Polasi Lahai Ahok Hepen APHLC Amen KN Pon Aputhaksi Perangka Mai Phapon lo. Tangte APHLC Meipu Jai Kathar pen angton alam the Perangka thengnu kaning jepon alam thele arjuponik sina. Kardom pilo nitum APHLC pen kache song la kardom nang litum han pilo. Pini nang litum han kacho ningri pen ajok nang litum dak kewang apot nang litum han chorolo. Pini ni litum nang litum han nang pha ia theke. Ajir ding klui pen nilitum arjulong bomlo. Komat ni atum nitum APHLC amen NC. APHLC a member pupi neche krongpo. Office bearer lo pupi neche krongpo. Amat RTI job po. Lapen ke donation hangdam po titi pusipu. Lapen ajok nitum APHLC atum thang bak be ason lo nitum thang bak be si nitum anong kijuno ta dolok. Nilitum cirilo ahok nitum APHLC atum son klema pula. Tak APHLC atum abangke claim klik. Ta APHLC amen nang ki endun atum abangke claim bom. Lasi non nilitum thihek pen rat aphan kapachini ji pura nang litum phan nang ke hang ia theke pini pen apara ke Karbi Anglong ba along ka prek asor sita West Karbi Anglong tame di Mahasau tame Baha Plain District tame nitum APHLC pen jong si RTI ki pi ba donation ke hang pulo tang te lake nilitum authority ki pi power ki pi ke claim non pu ki pu halatum asohi thek longan si rat majok seta donation na nang pi tu nai lapen RTI seta nang ding du nai ba a reply seta nang pi nang ji RTI a reply nang pi nang ta lan se nang pi nai ni tu asohi don te lapen labang so aputhak nilitum ke claim ke non pen ke nitum officially si che bat det lo nilitum a vice president rajas diswa ke hai alangli supervise dun po alangli claim dun po la pen ke alangli sohi la pen ke inut asohi do yelang hala bang ke jeki terang assistant secretary lo la RTI na thobang assistant secretary Jackie terang asohi donang po lapen ke kalite rajas tisu asohi donang po labang ini asohi jong si a signature theklong lote la anle APHLC pensi la ke RTI ta kipi pura nang litum chini nang po lapen donation se ta ke hang puta nang litum chini nang po lapu hello lapen ke hala donation ke hang bang ason ka prek do thulan RTI ka lia bang lo hala bang ke donation ke hang bang ke la ke ilitum of finance secretary do dhoniram timung ke hai lapen treasurer do rajesh timung ke rajen timung ke hai alang litum asohi si hala donation ke hang jong jong abang ke dopo the RTI pen abang pulotan te la ke etum a vice president rajesh tiswa ke hai aso signature donang po kalite assistant secretary asohi alangli jeki terang asohi donang po la ansi APHLC punang litum hok namji pupete kachikrong thap atum doo opportunity tum pini la so alam ning jenang ko la si pini pen kapachini la hel alam thie pen ke
Mataban kursi labang. So nang individual secretary and person pakai itu. Lason ni litum normat ke puing tum tedet lo lagan itum arlo alam ason bang lama si tipulo te anong ke jo ta jeplang de anong jo intum te monit tum pan la si amunit tum ke du lason dulu la posini tum la bang claim inang ko Iam lunsing teron lapen achor basa Peter ang pia tumpen dokmoka hospital along mekiswa tuma panchosma keron pon. Pai ni phai thongke braisi arni mohamaya constituency ke parlo dokmoka primary health center along Karbi Anglong Autonomous Council iam lunsing teron lapen achor basa Peter ang pia tum ari dengpen amekisu kacholong ara datum apanchosma keron pon. Karbi Anglong Autonomous Council iam lunsing teron pen mathapon sipir the adang pi mekiso avur kar plup aporahut rat atum aphan amekiso avur pen kachiri dun thekji aphan pura dokmoka hospital along mekiso kacholong arat atum aphan chosma ronponlu mekiso pen kachiri dunji aphan pura bang pharu hini sose arat aphan iam lunsing teron pen achor basa piterang pila pen doctor thanesor teron atum pen mekiso kelong atum aphan chosma ake joy pen ronponlu Dokmoka Hospital along bangso chosma ke ronpon along kachetong dun Karbi Anglong Autonomous Council iam lunsing teron lapen achor basa Peter angpi Dokmoka Hospital Doctor Thanis Sorteron Mohamaya BJP Mondol Committee Purno Ingti Dokmoka Municipal Board Chairman Proholat Timung DMB VP Rebecca Ingtipi DMB ex-chairman Biren Singh Teron VDC Chairman Rajesh Teron ex-VDC Chairman Long Singh Tobi Commissioner Sarlongki Tiso BJP Mohila Mondol atum chetong dunsi ing samjin pen bangso chosma keron asai pachun ponlu Dolamara kaipholang solong awareness meeting lapen self help group lapen beneficiary atum aphan check keron ajame ke paman pon Pai ni phai thongke braisi arni lakhain ko ratrok dwarbagori MSC constituency ke parlo lakha hini dolamara angkang kakochan mati kaipholang su picnic sport along Kohora Soil Conservation Division na tumpen chepator pibonsi Soil Conservation Department ahin pen WDC PMKSY 2.0 scheme pen self help group atum lapen beneficiary atum aphan check keron po Kohora Soil Conservation Division along Dio Didoli Kachipa Hempu Amay along Kohora Soil Conservation Division along Arranger Sonjoy Gogoi Pen Ajok Alohi Pachinipon Lapen Labang So Amaya Puthak Maike Pha Alamthe Jaiponlu Bangso Amay along Karbi Anglong Autonomous Council Soil Conservation Department IEM Prabhat Chandra Taro Ahin Pen Self Help Group atum lapen beneficiary atum aphan tangka kilong dun pen ale ke padu thekji aphan lapen kheti ke claim nangji aron lapen government pen kipi pon scheme aputhak tak kachitong arat aphan thantekang si aning parungpon Lapen pinyason check keron pon longki local emi simate education iam Richard Tau bilapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Rong hangatum kabor ipen ajoksi kichun loputa mayalong pen kachoro pipajor pon Pini check keron amayalong group incorrectly as self help group lapen bang thongke bratrok beneficiary atum aphan check pipajor ponlu Bang Somayalong Alohi atum pen Dwarbagori VDC Chairman Sarkoi Rongphar Dolamara Town Committee Chairman Mongol Singh Tarang Dwarbagori Mondol BJP President Secretary pen Chenglo penang anke thekining atum chetong dun Kajironga pen listening ti Karbi Anglong News awareness kam nil tumbang ke hala alang tumpan selel group tumpan edi isi awar sai ki pipon kerap pondu PMKSY pu central scheme lo soil conservation Kohora division under Ladakh arong rap tumpan selel group tumpan pinana kerap awar sai pilo kumane ke pigarian lo kumane ke therang thak sen lo kumane ke vermi compost mane multi lo kumane ke horticulture aneng hangal tum selel group tum chongwai lo laswate ingsinil tum pen suring ko rapopo alang tumhan kerap awar sai la PMKSY scheme benal tumpan pipon lo Ladakh bangke ilitum kaching honne Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangsar alang li leadership pen se lahenil tumki claim long lo la pen Ladakh homosti long nangli ro bangke dak local MSC mate Karbi Anglong Autonomous Council long EM Education Department in charge Richardson tok biya kahai alang li kabori pen ajok sedak nang le lo nilge department in charge sa hisab lamang suwa program pichu nahi po masi dang na chitong don lo rap pen chingki lo pinaan awareness chipiti kang lo mui prang la so scheme pen stami pinaan lal tum
self group ni marli tu ma group bang penangan success ko moi flangching tur pon po buseneng the pon lo ini hero ko ano bahalo ini ini Ladakh self group kadu kawe 40 plus do busenili fan nang fan alang tum kumane ke isi kumane ke hini lason a facility la tum long product lahai a component kapre do lahai component pencil lang tum long pot Eastern Karbi Anglong College along Cyber Security Awareness Workshop ke padopon. Bangso along Anil Chandra Das Principal Eastern Karbi Anglong College pen Mai Chepahim Phuponsi Alohi Aman pen Dr. H.S. Sidhu Academic Head Taksasila School of Civil Science Biju Pegu Research Scholar in Cyber Security SSBM Geneva Switzerland atum chetongdun. Dr. H.S. Sidhu pen koson si cyber security ahin anat kacharli dun nangji malapen lancho takali non ke charli bom ahut kapre ke charli pon nangji ason lason si non malom kachi hung digital technology photography drone operation defense APSC UPSC banking examination hei huit sita ke charli pon akenang sot pusi mayalong than pachini pon Bangso hi cyber security SSBM Biju Pegu pen projector akerap en ponsi non malom penang an fraud mati hacker atum Facebook Instagram Gmail pen chenglok bank account hei hui hack detiti lasila hayaki sung ili phophe aprang penang anason kachini mek pen kedo nangji aphan pachini pon hacker son thomdo lason si white hacker black hacker lapen gray hacker henlo hacker atum nat nepen thang contact avi pin pen sita malom soviet apor pen nang hack that un lasi ahut link message bank account KYC update Gmail Facebook Instagram account he hui nang hangji lasi la so apor ahut matha pamisi do nangji puta than pachini pon lapen chini ni amonit phone nang call si bank account ATM card number OTP he hui nang ke hang pidun de det nangji puta than pachini pon Lapen Biju Pegu ahin penki ke pachini pon atenki bangso cyber security awareness asai non an long pharo isira thongkep claim pon long lo mate seke pi pon long lo puta pachini pon ওপৰত আমাৰ যিটো ৱৰ্কশ্বপ আছিলে এই ৱৰ্কশ্বপটো আজি আমাৰ যিবিলাক বিজু পেগু ডাঙৰীয়া আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে এছিয়াছ টেকনলজিৰ পৰা আৰু তেখেতক মানে ডাইৰেক্টৰ হায়াৰ এডুকেশ্যনৰ পৰা আমাৰ কলেজবিলাকলৈ যি চাইবাৰ চিকিউৰিটিৰ ওপৰত আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলক যি এৱাৰনেছ প্ৰগ্ৰাম কৰিবলৈ কৈছিলে সেইমতে আহি আজি আমাৰ মাজত উপস্থিত হৈছে আৰু তেখেতক মই বিশেষভাৱে ধন্যবাদ দিছোঁ যে আমাৰ এই পিছপৰা অঞ্চলত যে আমাৰ চাইবাৰ চিকিউৰিটিৰ যি এটা ইউনিট তেওঁলোকে আমাৰ ইষ্টাৰ্ণ কাৰ্বি আংলং কলেজত দিম বুলি কৈছে সেইটোৰ কাৰণে মই তেখেতসকলক বিশেষভাৱে ধন্যবাদ দিছোঁ কাৰণ চাইবাৰ চিকিউৰিটি ইউনিট আমাৰ অসমৰ ভিতৰতে প্ৰথম আমাৰ কলেজে আজি পাবলৈ সক্ষম হৈছে তেখেতৰ যোগেদি গতিকে তেখেতক মই বিশেষভাৱে ধন্যবাদ দিছোঁ